Nitâk thusua ngai haw zosia la bawn chau nitâk pha. Tuni tarik 4, tha 3, March kum 2025 nikhua in nitâk thusua la ngaikhawm kit i tiu. A chiasa Pathian ni in Britain leh France malâkna in London ah Europe gam ah thunei vaihawmte a la kimukhawm ui. Ukraine President Zelensky tawh buaina sukveng ding dan genkhawm ding ahi ti thu le a genkhawm ui. Zani thawtanni sep 2 ah chun Britain thuneite a kihokhawmnau ah Russia leh Ukraine kikâl ah thagum suana kibawlkhumna ziak ah thupoimaw bangjat hemte leh thil umdan a la genkhawm ui. France in kâl khat sung ah thagum suana hi chawl thei hileh chamna leh muanna hung umdok thei ding ahi ti a gingchâkna thu le a gen hi. A thil gelteu hi malam ah a lawting theina ding ah a poimaw pen leh a lawtingsak theitu chu US ahi ti le a hechian ui. Zia kihokhawmna thugenteu chu Donald Trump in a la dawnbut in, Donald Trump in thil chia dante hi sawt hung lu lo ding ahi tin le a la genkhum hi. A chiasa Kiginni khan Zelensky USA a va pha hi. Zia a va phâkna chun Oval Office ah malam ah chia ding dan genkhawmpi ding ah President Trump leh Vice President JD Vance a la kimupi in, ahinla a kinep phâk lo lam tak in kinialna a la um in, buaina a la piangdok hi. Holimna a ban chia tha thei talo in Zelensky chu nawdaw a la hi. Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu in Israel â ding ah gâlvan pukdaw ding ah a la um a la kihen tâng haw chu US President Donald Trump in a la thotdaw kit tâk ziakin kipâk thu a gen hi. Netanyahu in Trump hi Israel â ding ah White House ah lawihoi tak ah a nei hi kipâk um a sak thu a gen hi. Zia chu ahi zing lai in Marco Rubio in Biden hun lai ah gâlvante a pidok in, Israelte kiang ah US in military lam tawh kisai ah panpina rupees 4 billion le piak hi dingin a la gendok hi. Gaza Israel saltâng insung mite'n tunung tu ban leh saltângte kithenglumletna um da ta intin a doidan thu le a gen hi. Jerusalem ah Netanyahu chênna in gei kiang leh kîmvêl ah mipite'n a lungkimlona thu a tâklang ui. Mipite dotna chu ahileh Hamaste leh amau saltângte kithengtuana ding ah panla ding ah dotna a bawl ui. Israel Finance Minister in Gaza Strip ah panpina lut dingte a dodal in, kidona hi chawl lo ding ahi tin le thupuan a bawl hi. Israel in gâl kikâptuana buaina hung piangdok hi a hun belap hi dingin ngaidan le a nei ui. Syria Jaramana khawpi ah Syria Security Forcete leh Druze militantte kikâl ah kikâptuana a um in, a lang a lang ah thina tuak genchian hilo maleh limna tuak um ding dan in a kigen hi. HTS puitute leh Syria sorkar ah sipaite hi Damascus sim lam ah thingtâng gam sung ah buaina haw sufel ding ah sawl a um ahi. Haryana policete'n Congress leader Himani tualthana thubuai ziak ah ngaw a um pasal khat a man ui. Policete gendan in tualthana ngaw a um Sachin kiti khat a man ui. Tun tâk a ding news i hung ngaithâk thei uh zia chan chu i tan tin, ngaitute la bawn un um nuam leh mangpha.